Fferm tu mawr ym Mhonllyfnig ger Caernarfon ydy lleoliad cyntaf diwrnod agored diweddara cyswllt Ffermio. Bwriad y dydd ydy edrych ar berfformiad buchod a'r ffordd maen nhw'n cael eu cadw dan do. Deio Hughes a'r teulu sydd yn ffermio yma, ac un agwedd o'r busnes yw magu 200 o wartheg Aberdeen Angus. Mae hi'n fferm organig, a'r holl gigeidion yn cael ei werthu dan gytundeb i fferm Rhug yng Nghorwen. Mae hwn digwyddiad fel un o ran o'r raglen trosglwyddo gwybodaeth cyswllt Ffermio sy'n cael ei redeg yn ledled yr Cymru wrth gwrs. Da ni'n canolbwyntio ar 2 system wahanol i afu heddiw mewn gwirionedd. Mae gennym ni system SLAT sy'n yma yn y buarth lly. Wedyn, da ni'n mynd i olwg tir lle mae Deio yn gaeafu buchod allan dros y Gaea. Wedyn, da ni'n mynd ymlaen wedyn i fferm Glyn Llifon i gael golwg ar yr shed gron sydd yn fanno lly, sy'n system weddol gymharol newydd lly. Mae Deio o'r teulu wedi bod yn byw yn Nhymawr ers 7 mlynedd. Mae'r fferm yn rhan o stad Glyn Llifon sydd yn eiddo i arglwydd Newborough. Maen nhw'n ffermio dan gytundeb neu contract farming. Da ni ffermio 250 o aceri yma yn cadw 310 o foca miwl a rhywfaint o'n nhw'n biwlas hefyd ac 200 o fuchod magu. Sut yn union mae'r contract farming yn gweithio? Be mae contract farming yn olygu i raddau di ryw fath o share farming. Mae yna profit split ar ddiwedd y flwyddyn. Dwi'n cael 70%, mae Lord Newborough yn cael 30%. Ond hefyd, da ni'n cymryd ffi misol allan o'r ffarm. Da ni'n gwerthu'r gwertheg pan maen nhw'n rhywbeth rhwng 8 a 12 mis oed. Drosodd i fferm Rhug ar per kilo lly. A hefyd mae tua 70% o'r wyn yn mynd drosodd i fferm Rhug. Erbyn mewn nhw'n gadael ni, da ni'n chwilio am o gwmpas y 350 kilo yma. Dwi'n reit hapus os fedra i gyrraedd y pwysau hwnnw lly. Felly maen nhw yn ennill rhyw kilo'r dydd ar gyfer taledd? Ia, ond maen nhw wedi gwneud hynny rhad iawn i ni. Maen nhw wedi gwneud hynny jyst iawn ar wellglas. Da ni ddim yn dwysfwydio yn drwm o gwbl. Dwi'n meddwl na rhyw 4 tunnell lle da ni iwsio yn y ddichas llynedd i gyd i'r dwythau yma. Mae'n debyg mai un o gryfderau Angus ydy bod ti'n hawdd i magu, bod ti'n lloia'n hawdd hefyd. Yndi, mae fiwch hawdd i chadw. Mae lloia rhwydd, pam da ni'n enhantarth yn lloia yma, da ni mond yn mynd o'i chwmpas nhw unwaith y dydd. Os oes a fiwch yn lloia neu beidio, a mae'n colledion lloia ni'n eithriadol o isel, sa chi'n coelio. Da ni'n mynd i gael seserian ers 7 mlynedd yma. Sgynna i'n coi vet dynnu llo yma ers 2 flynedd, so fyddwch chi'n am hynny'n siarad dros hyn i radda lly. A'r cam nesaf chi ma'n tu mawr, sut ydych chi'n mynd i ddatblygu yn y dyfodol? Mae'r shed slatiau yn amlwg di gweithio? Yndi, mae hwnna wedi bod yn fuddsoddiad, eitha buddsoddiad, ond mae'n gweithio i ni. Mae'n codi profit y ffarm ta 3,000 bob blwyddyn i ddweud y gwir. Ail leoliad y dydd yw safle Glyn Llifon Coleg Mirion Dwyfor, sydd dafliad carreg o tu mawr. Yma mae'r ffermwyr yn cael cyfle i weld y tŷ crwn, shed newydd sbon sydd yn hwyluso'r gwaith o bagu, trin a thrafod gwartheg. Mae'r coleg yn cynyddu'r fuchas laeth, wedyn angen mwy o le i stoc, wedyn shed wartheg ydy hi. Dig bod yn shed grwn, rhywbeth eitha gwahanol, ac mae'n 300 acar o goed yn Glyn Llifon yma. A da ni'n defnyddio sglodion coed i wresogi'r adeiladau dysgu. A wedyn, wrth gwrs, da ni'n defnyddio y gweddill ar gyfer gaeafu'r gwartheg yma yn y shed gron yma dros y Gaea. Pam penderfynu mynd am y math yma o shed? Dwi'n meddwl na'r nodweddion iechyd mwy na dim byd yn gyntaf. Dychmod, mae'r awyriant yn wych. Mae'n gweithio fatha sifnau, lle mae'r air cynnes yn codi oddi ar y gwartheg a llaeth ac yn gweithio ffordd allan. Mae'n shed iach iawn. A'r ffaith bod ni'n gallu defnyddio sglodion coed yn ni, ac hefyd mae yna system trin a thrafod gwartheg ardderchog yno fo, gan gofio bod ni'n gweithio fo myfyrwyr. A'r anfanteision, oes na rei? Mae glaw weithiau yn taro fewn iddi, os ydych chi'n cael dipyn o wynt a glaw, fel da ni wedi cael Gaea yma. Yn anodd meddwl am anfanteision pendant, llyn de. Yn sicr mae'r gwartheg wedi gwneud yn dda yn y shed dros y Gaea ac yn weld yn fodlon iawn.
mae wedi bod yn bleser cael gweithio ni, ddweud gwir. Un o brif siaradwyr y diwrnod agored ydy Dewi Hughes, swyddog datblygu'r diwydiant gyda hybu Cig Cymru. Oedden ni heddiw'n canolbwyntio ar wella perfformiad fuches signo felly. A wedyn yn gyntaf oll, oedden ni'n fferm Deo Hughes yn Tymawr yn sbio ar i ddiches Aberdeen Angus o fanna, canolbwyntio ar ffrwythlondeb i ddiches o, a trio sicrhau bod o'n cael o leia un llo bob blwyddyn felly. Wedyn wrth yna, da ni eisiau canolbwyntio, ni eisiau bod yr teirwm yn ei ddefnyddio yn ffrwythlondeb, ac mae o brofion cyson ddeg gwir dros y wlad i gyd, mae un o bob 5 o deirw yn anffrwyddon neu'n hollol ddi-ffrwythlon. Mae'n bwysig iawn profi'r teirw yna. Hefyd, ni bod yn canolbwyntio ar yr ochr iechyd, sef profi am BVD ac falle lepto a ionis felly. Wedyn, y peth pwysicau ddeg gwir efo BVD ydy profi amdano fo. Ac os oes PI yn y ddiches, mae'n hanfodol o bwysig i waredu o'r anifal yna. Wrth gwrs, mae'n bwysig iawn hefyd i vaccinatio am y clefydd. Oes na ffyrdd eraill o wella effeithlonrwydd buches? Costau cynhyrchu wrth gwrs yn sylfaen hynod o bwysig wrth gysidro pa mor proffidiol yw y fuches ac yn sicrhau bod y costau cynhyrchu mor isel a phosib. Felly bod o'n bwynt i gysidro'n dyfodol i fod yn hynna'n gynaladwy felly. A mae hynna wedi bod yn bwnc, da ni bod yn drafod yma heddiw. Mae Deo'n sicr yn tyfu pys ag ati a haid ei hun mwyn sicrhau bod o'n ddim prynu dim bwyd sych i fewn felly. Mae yna ragor o ddigwyddiadau yn cael eu cynnal gan gyswllt Ffermio. Am fwy o wybodaeth, mae croeso chi fynd ar ein gwefan ni neu gysylltu ar y ffôn.